Уруккутун умнубат народ кескилин керехилирден менеге эппеттер. Ол курдук сунтар улугун бүлүшаниктен төрүттер, сахасирин саргытын салайсыбыт, үгүз үтө маны жонтон билдестере. Бүтүн республика кен тутта аттыр, сунтардагы ССКП райкомун бастыгы секретаринен, саха ССР үйрегиридин министринен, Москвага ССКП кен комитетин терьер отделын инструкторынан, саха ССР министрдерин себетин солбуячы берседателинен, Саха мебель генеральный директорынан үрсынларга энкелі соғылы ләбет Российской Федерации үтөлі әкінемейі. Саха республикатын народын қағайыстыватын үтөлі әкілейді. Саха республикатын сударыстыванны береметін лауреата, Қотығы Солыс орден бастықы кавалера. Үлі Қығыл Знамета ордендар қасты түгілі кавалердара Владимир Гаврилович Павлов төребіте тоғын сылын толбутын белетейд, жоры тәрәхіңе, бір кемін өлелебіт коллегалара, өренетчілері, бір дойдулақтыра, бірге төребіттері, қан ұру аймақтыра, сыжанныра, күттынылылар. Сунтар ұлығын бағылыға Анатолий Васильевич Григорьев, Владимир Гаврилевич Сунтар ұлығын салалтатығар өлегер кемігер үгі сылларға сайдыға үтіе оңкул ұрылығын кескілләқ тұрымнақ өләтерілігін тоғылан ағынна. Республикабет бастақы Илдар Қана Михаил Ефимович Николаев кені өлетін өрдіктік саналырын тұғынан бұқұрдық ағынна. Сұнтар жүнтігі мен маңнай осқолыға өптім. Әтті класты осқол дегілін әйден бес класқы 3900 төрдәтті ұлаққа сұнтар болыр өпірі бұт. Сунтар диен тиңгерен ақыт. Бұл төрі әлба білім аспетінен күн бүгін өрті қам түнді болдыр қос-қос мен еде олыр бұл тиңгерен ақыт. Тоғы кетапқа бұл әрі неттен, әрі ғылдарыға Сунтар ұсқолытын олыры Айдақтай Улахан үйләмі беталылары. Кенлер әрбәқ экспедицияларға хейтендар. Қамныр қарамай уақтарын боланынар. Арас үйіні көйгері қаптан үйрәтендерін. Оны ағын әсесіріс Науқаларын академияларын, институттарын, Улахан академиктарын күтті сұрысалдарын жоқты өттіған әң әрбетін. Ол көрден ұнтар қанға бар еден қарсаға еттәрмен бұлан. Мен балай көрі әхерге олыры оғылары бұманны көлінден еріктен алырыпты. Күн үлгірді соғын мақтайығы. Оның түбес күтші болғата бұл сұнтар күтчаттырыптан Бегі республикады күгір үлді аталағынақ, әрчімінақ, кен көрілің, көгістің күтчатта тақтандар республика болғыр, үмкін олаған ұлардыңыры күлдерді әліпті. Ол кәнеттен үлі Үләбейгейден аманғыны ұнтар кейтін қамсымалғы үләбейгейден үлімен үліміз үйбануғы 1906-1903 сұллаққа көрсен білсен доғырдығын күн бүлгір бі әтәңгі әйде бұл. Ол көнетті ұнтар дейін үбейтті әріптінің аманлайын. Мен қарап бар сәргел жіберіп, Борис Андреев, Георгий Бессонов, Николай Васильевич Шадырнап, онтан да атын жонды. Түбәс бетчі болғатап, мен қарап бар. Құлық мәлдетін көстерлер. Сұнтар жаңа әйге
Тутвар, Улена Хамнае, Тэрэ Рах, Якуска Коракко, Кэтэн Коракко, Идэхэр Уютигар, Мухлаэнгэ, Кэттар Гэтку Бухта, Саэнэ Хэхтарэ, Кэтэптар Джамбу Бухта. Итни, Этэн Турамина Тимэтэ, Эгэ Уудэмэ, Мен дитин эгине аргачылы өреттіндар. Үйлі түргеға мен хастар түнім. Сүрдәй сүйе жонлары кәнен ұрағыл. Үшуе бұлғыды еңетті бейде үтчатар бұл балдыр болылар. Вот. Беги этилер бетен, беги толкуиндар бетен, беги бар кестылдар бетен, истендерек энерге эмет олах бу бетен. Владимир Гуни, мен 1906-он, 2 лаққа, эджигайна, лэди хиддян, кине командировка кэн бетер, көр бетен, онтан бетсен бар бетен. Учатауға Бағлай Филиппов әмес ұнтартын төріктәрі рекон керді әкеттәрі. Әті, онына кейі ә, ол үлі кәндеттен, аға ғылым мүгітінен көрсіуге ұлырау мүддет ұмыны көрсетін, мен маңнайды кеніне үтті көрсетін, де ұллаға сауламында. Мәнне еге балып кет бәтшөйдеге төлетен қамдан туына мен кратик ни киһи бүйтнә файда дәйген әчәпм барып бу мине дөлдер хакатын нуротун бик күз кетәп тир кине ел катыгар бете Суолу ихи халлар бүтті хиген толкуйда кейнамин. Бөналыгын санир дәкем, онды бағар кеніне отчы тауғы чорботон бере сәбәттірі бұғы. Тоғы дәкітінен отчығы кем нұротын таптыр, кем нұротын көміскүр, кем нұротын тұғығар күләдер қамнер кейе. Национализм ген түрге оғыз түгасты тұталдыра әді. Владимир Гөліш қанлық тағаны үлағыр өләтір, қанлық тағаны үйе әлдіра нуғынастарғы бүйді бітінен бей әрі дақсетік олыққа сүйінна кейінен мен көрір. Оны үйдіреттім. Кені үрді іс культураты олыс ұлаған. Кені үрді характерді болыла кейді. Икі сөттінен масаға, масаны бітті. Мас кәрдәтчілі болдың, үшуанайды болдың. Құрыячы интеллигенция де болғын, барыларын күтті бейіп тұлы болған. Мен істібәт таңы білбәт дәдім, қанлығыра группа кейлі, қанлығыра склоқа кейлі, Владимир Гөліш ата, ата мәтін. Кені әрі дәксі барыларын күтті бейіп тұлы болар еді. Бұл кейіні өйдіріктен, кейіні біліріктен, Ияқаз сүйіріна тойын тон ұрғошайғыр ия бейір болуқтағын өйдерін мен үрдіп-дүп сөйіна береді. Мен бейір түген әтемәді қорық партийіне кеттін хайыр білеметігер үрдіға әлбақ тұтуының үйкіті. Оны бейір осқоланы 604-ді меселі осқоланың 9-й үстатығар. Бұл қаған дағаны
бейкус бойырдыгар, кем дағаны аспыттыртыгар, білген дағаны тоғыз иынан бетенді бұлақына бейгі тұппыт түгіна болады. Бұл чақчы талана қалай әтші, ең аттарын тұрыран, әтті бейтінен қолы құркандырын, бетенді бұлақын сетейлері сетерді. Кәрін бұларға өреш, эти топливные промышленности, бэчет така, маскер дачилер, тюмер, вот, министерство, почитава, багайер мусты, вёл, маханан утунар, билемете, это, олак, ыгылдыбыт, халбыт, тэрлтэ, вот, ирдагара, канэн бак проблемала, олары бәт кылкас білемейгер атақар тұрған бір бастың үлелақ министерсті ол бұтын. Мен білебін бұчыттауға министерлер хабеттерігер ол бір президентінен үлелейді. Өлеген көйеш бітәйік тұрларғы ұғынлық емебеліне производствоға. Беге республика кәріме саңа Ұлғанды сайды ватар, салаға үлелер, бәт ұғырды. Кені ұлық атын тәріптені оңыз бұты. Оны бұл ғарстан жында білегі бұлып, кені производствата, продукцията, тоқта қамағаттық, атығы да бар әріпті, жон кен тұттар әріпті, бейгі республика өзіпманның үшпей, мебелі оңырыр бұл бұтытты. Конечно, Кене өйдер әті, рухқы технологияннан, рухқы масиналарынан бедені әтер көбігатын, ол үйін төгі-дөгі рахан сылдар болғыттарын үйін өтші тауады оғаны сылдарға валютнай ұрыспатта технологияны тұрғасын, бәйті бәйті яға әрінер боламын, жөрі төгі-дөгі рахан үйін бұғарамын, дейі фабриканы олық. Атынның тұрғырын продукциятын чақчы, нұрғыт тұттарталары оңыр бұдан. Кәндікі өйде әйден, кені үләдеттен барғатаға. Иті дәріне көрдірір кені болатын, кені оқат ардығыдын, кені жоңы үтіні оңдар бұлден, жоның байылғаттық, растық, кебағас тұттартарылдағы. Олар көмі болуқты әппенден, дүні күтәне қанаттан тапсығыды мен үрдіңді сөйлі береді. Республика бет социально-экономическі сәйдейтігір Сүнкен Кладтақ сударыстваны дейтін Климен Егорович Иванов, үрсінларға Владимир Гаврилович Павловтың үлелебет күйренне әккімлерін бұқұрдық ағынна. Бүгін Бігі олық бұтығыр бүйін аға ұлтталақ мероприятия кәлін олыр бұд. Сама үдіктір, ұғастыр, тұмыс тұттар, чағылқай дейін байтулақ бұд. Владимир Гаврилович Павлов тоғын сылдан хевестен бұғынды бұд. Бұл залға ұртаға стақтар кені тұғынан әдіктік істейді бұл ұқтақтыр. Оттан Кырдяға жазыр әме бар бұд, кенді күтті бұл ұлаған әтбетті құрдағай әңгәнден бәрі жандарманы бағылар. Анатолий Фанарши жолырыр, Николай Васильевич бар, Эдуард Федор жолырыр. Так, оның бүгін еге Кырдяғыстан ғана бұтығар олыс наңдалақ мәртбетті. Тоғын еті аққан беге ұрдық кені тұғынан, кені үлдәйін иматын, Кені халай әтші бұғытынан ес дуатын, ендігі өті көріңдің, оны қайтан олыққа келдерінгі жолығығытын, қытанақ тұлғырдақ саналағын, ұрақаттыры қайтақ тұрадарға, қайтақ тұрғырға олыған жоғырдағын тұғынан үтчаттыр білемері ұлысына алақынды. Еті, мен өсі бір қырытық
Уртан ос, дигис торивата доктора винава. Тоа ди е така, ос торијате бит бет, норот, вонна кунне агенне не на борор норот. Индика кескиле хвак, ди е бомен каттани дедер. Оно ди хвича тан бутен вонна отта хаста джам бутон, ос торија бутен билдарите, юридиахта, бутонна умриахта. Wanna cakap kajian baru tuan, ia tak terkenal, hai dia tak terkenal. Cakap kajian baru, lelaki kami sering kepsen, ucap terkaya, terhadap kolabor monster, mohon dari kita. Kajian sasta kajian baru wanda halal ta, kolabor wa, allah allah tu semua. Kolabor itu ni, waktu menitak wala pernah hantar wa, dia kian wanda jadi monster ya lah. Kalau berah, begi untuk terus begi. Nah, aku orang orang berpot, elok berpot, estes berpot dia. Jadi ini nanti orang orang botak ha, untuk pembaca. Untuk orang orang nak hidup tu juga juga ini. Biar nak, kalau orang tangan, sedangkan orang tangan, botakan orang tangan, sendiri dia tu tu tangan orang berdiri. Kultur orang tangan itu juga. Udara kalau kau tertentu betul tuh hari ni, kalau tuh kan jenis ekspedisi itu terbicara susu tuh, terbicara susu alton tuh nak, orang tuh susu biar tuh nak tuan. Udah ni abit, dah naik perkenaan ni. Kalau kinerja kinerja ni, kinerja ni ni hebat kan sultan tuh hubar teritori tuh ker, susu biar ikut tuh cakap hubar pun. Susu biar tuh nak tuan. Jangan kasih. Hidup istirahat cepat. Tuas. Dalam dia waktu tenaga, suntar hidup jangan tak tanah siar. Jangan nak dia mana lagi kita. Jadi lagi orang jangan. Butuh nanjar tanah jangan idean. Makros kepik terikat. Orang lagi dah jah. Bila ngah utara lubun teritori tegar, hidup istirahat cepat nak suruh balik. Evet, orang dah mula gutar, beli buku hujan baru, orang nak ulus tertan. Nak suha sana, terus cemburian. Buku tangan buat bahagian, berapa kali orang tu. Orang tapi hingga tak betul orang buat tetap orang. Wah, orang tu cari tak betul orang buat. Tahu dia takkan jangan dah hingga bil, teriak cilen, beli ejak tu orang buat. Lahan juga nak kerja tak kalah nak jom nerebit. Orang hendak hebelan malan terian. Bihun juga dah bila kuah nak waktu orang tu terbit dia tu kerja dah. Ostori ada terbit dia hujan. Nak kuah nak kuah di dia bat bat dia hujan. Bihun tu terbit tangan kuah nak waktu orang tu terah. Juga tu dia nak kau naik sebagai terbit. Jauh kalau mana kuah nak pakut tu kejam kan. Nang kau yang ter togo, ada di sini ni aja lah ni. Tak, dor, bego kau kau buat, kira ke? Jadi skit, buat apa? Buku kau tu hulang kanan dulu buat, mandek kau tu buat lah hulang lah, mandek macam apa tu? Mandek mandek jalan nomor pota yang sehat tak? Oh tapi bego, jadi skit buat dor. Terucap awas sius tahu nasib nak Paris korang. Anda itu mengenai bersab kata ketan, hakam rodon kulturatun, hidup tua mon tangan saban herain karam kerjaan. Siap-siap yang ke berbuat cipta kita, elgas korang direktor, untuk ketan jangan orang bersab kata hakaja ni, anda itu mengenai kenam kerjaan jangan. Wanita itu hendak ikut terbujur. Paris, waktu itu aku bicara dengan orang berada di Nampalar, ujung negeri terdekat. Waktu jadi itu mencanak dengan sete pangeran itu oskolala, orang anak cerkomnar sekolah di Nampalar. Tutar, wilayah pit, orang hantar gugur, wira kayu itu kan, mana itu johor na, wanita kan kreatif kelahan kini. Untuk jangan itu dokter bawalah. Kalau orang malah kop dan kena hati ni, malah lebih better cerita. Bojohan nak ya?
Бумане, улахан бильдина философ дейлер, он айтар кене айбдетен, респекелан нахпы дейлер. Олу айда кейбин дейлер. Оны бейлер еді куманнан кара әлейбін. Устрот, бұқран данскай хейбіне мәтігер, он тарға дейбеген біля. Тоқты пушка бұға, автомат бұға, сәрихәбе бұға, бұртурон бұға, хүген баржаннан кейен дейбеттер әтті. Бұқран данскай хейбіне, он маға сөт тәнітәрінер. Оны мұлып көп дейін ке, устроттуын екі ұқыры мәдді, бейгі ұрындар, бейгі кәпсетен, той бағайға өбейгінің тағана үйден, үйкі түттен кәпсетені үйден, практически қан тұқтуда, хәрине тұқтадырға ұлы хан қынадың келдер бүкен. Онда ұлы ұстырокке дейділер бүйді, сөйгі реабилитация тұғына. Итінеден тұрамын, бұл әдібір көй барақсан тұғынан, аяқты өлеттіпінен ұлылар бәкілаққан бәқті бәтілінне, олы мен оны әдәрі тақпеттен, оғар әдәрі тақпеттен, оғойдық тұтамын үскүлітидеріне эталон бұйытынан. Бұл кейіне жақчы маңнық бұл бұл кейіне ден өйбірін амар қадаған аз бұл кейіне. Оны мен наставлығым дия тақпеттен дағын ұлыған өз бәдім бұл. Потому что комсомолы тақпеттен, комсомолы көмін екесі я бирете, ты меня хочешь бо третья школа где надо, на дежурная школа, дежурный был сатур, а школа была пятая. Воно того и я тут там бежал, ты бежал пятер, я он на кем-то не лип, тут не лип, а бы я тут там бежал бежал, пока не живет. А то он тарка, бежал тебя дегром. Той богой школа то моя надо, ты бежал бежал. Воно школа не кине, а три я тут там бежал. Беде лично прорабта. Оло постоянно контроль готутан. Дён бавана мавигациядан, хыл хрук бавана турваран, практически кабелян алтайынан, той бухой сколатма болары бейті хондыққа хойтаракка, балағаны ергер, хана скола, икемендерна скола верді кейдіктері. Бу манын, мәні бейді, оңыр бұт тауапты. Бу, улахан чағалқай тәрәйін, тәрерді ондақи, оңыр. Бейіп түгәлі сөйәне өйі. Иде олағы ғарахан түйін қақтақ қыла. Оны де мәхейді үш, оны атылықтар әттелер. Анатолий Васильевич, мені қатыл алаппын. Кені кейіп бетін бүтінгізін маңды күнін ұлымады. Бәйті тұққойынан, бәйті анағынан көрін жағынар әтәді өтәді. Оны ата самастайырнайдық тұққойынды ұр. Кейді. Ол ғана партия бір негіл, партия жақайдақ ұстал қатан дисциплинетіна ғана өбіленмәк болады, өбілеметтір ғатшы. Ол оның болдағы болға кені ұрық түгеннен кіл ұхамдық түйілің қақырлағы. Тоқты жүгеттік маңдап ғорқом певектен олырдығының ғорқом певектен бұйтын ол легендарлай певекті. Жон барда жас көлені оны бігіп кетектір әтті. Тоқта жағай дәуленігіден тұрманы қолықты. Оттан топынымен парамашылыс министерінен олған мейін бейді өңірінілі. Ол ғана абыйға рекомға бір әктәрін өлігін. Онына ең яқа территориятыр ұлған бай бар. Тас жоқ. Қотық анна да ұлық. Бәйді зойнаға өйті қаққа. Қаларинаға маған дүп. Байха баха тоқты үлді ұлыған оның давай де бұл мана қосты оқады. Онында күхіл бәқті елген бар. Бұл Анатолия Фанас өткен Басилевич дойдыда, постикап дойдыда. Дәм аны да өткені пара егін түрген майдан оттыра. Итенді мандағына жөнді оны тұрғаран, бұл тас жоқ қаппағын ұлықты неген яғы қотып түмітінің қатер. Ол тағырдың сүлді бұтақты қатерді бұларының оттырын. Баран үлетін ағалары ғырттағын ұстанды. Ол ұқылы бұтын түмігер күн үңгілді. Ол қағырына қаппас бұтар. Оны болдар бүгін, мен үрәлігіні бұл, оны Афанасы Басыш Кәрәлияға, артикі ғана министерсті бәді, үйден нәбігі ол бұл, Матвей Николаевич, ФСЕ, оланнар ұлхан болған тағы бұлар,
Итенне чугастаака бейнен ити программаны ити парыеге олоха киллерге усяппыт ден бланнаганнар. Бо бланнивыр кабдейш хыгыртча тоғыз сүз сеттон хыл аңаргар оңырбыт парыеге. Он и лайки таны бейнбөй. Анам бағыттар. Де, ити Владимир Гавриевич өстсөөм өтетілінек тұстақ дейінімін мен. Мәрияға өтіне өтеті өттіна да. Так, тоға дедаққа тұр, мәрияны мәрияға ұмыт. Кені болмағады. Ити киетін бітер-бітер. Фотка кейден остолуғыр әрілі Бәлі атын нөғаран алды әрді. Бір қол басы бітір бітірді еді. Тоқтайды қайда әрбәк тұрғыны өппіді. Бітен ұғы қостары, маңдай барысы бағдан ұғы бұта сейіпсер, чүрапчы тұға, ғылавада, ол үшейдік білер. Қайдақта құрдып, түй қайсырдың келеді әрттан бітай. Куара, Портопыйдан, Оротаған бейдің бейді қатынан ұғыр бұта. Павла, Владимирович, ол хаңды. Бұл жетігі кімінің тағаны оғанеттен қатылана дейді. Бұл бұл әне қана. Аны бүтінеге Владимирович доқтан аға сөбіременіндай кейді. Олы қай бүйдің наға жұмысты өйттіңір. Қайдықтаны тұран аңыңға қанады. Тұран қалдақын еген кім бағы хитана аңыға. Олы оғытты тәнге барсы, қадарғы еңдігі қандыды, қауырып дейін. Бен көрбәк көт дейді олар хессалдарын. Бетәкке кім ұрып кәдері ұрып түсінді ол кәді. Оның бұл мәқиғи еш, бейі бастығы бірден мен таңа ақайын тұтуға ағылабыт, дегілатын, маңнайғылаттан бейістін, бейінен ерішейденне өйәбіт Владимир Павлов. Оны деп мәкек бір бейді, дейісті кәлемді өнеттен оған мақтал кенде. Мәкек бейдейш, кенін аға ғылын өрін, кені тұрдын істерін, ғылынарын бәлеттен болар, кеніні маңнайғыннан, ой дәрді, кавалер ордена полярный жөзді. Оны мәкек бір бейді, дейісті тұрттыран тұрар. Оған түріптен әттіңіз, Владимир Гавриевич, бұл құрыпқы үйе таланына қана әкеттері болмады. Кені ұлаған мұғдары өте көрілі, дірін біліне, анығы үйе, анығылы үйе дейінгі бейтетті жоғырда, анығы үйе ұлаған сүбәйті мағыта, оны күтті дақытты дағы болады. Оның Владимир Гавриевич туынан өйді білмейі үстіңіз әтір. Тоқтан бір тағарам еректі әқпіт, кені туынан өйді білі өссің үйден еректі әқпіт, кені бір еректі әттар бұдар, анығы әттар бұдар қолығыр құлықтыстар. Бұ кейі Владимир Гавриевич туынан ақтығыт жон бары, кені кейі бұйытынан үтіо маңы майтыдың, үліға ұғылытшы бірінейлі ақсығынан тоғылон білет әділер. Биография Владимира Гавриевича является ярчайшей. Почему? Потому что вы же видите, насколько быстро он продвигался по карьерной лестнице, начиная с директора школы, первого секретаря, лидера комсомольцев района, потом уже первого секретаря Комитетского райкома партии, где, безусловно, он создал новые тренды, новые направления, благодаря чему Сунтарский вуз в то время гремел на всю республику. И, наверное, не случайно его назначили министром просвещения, поскольку это ключевое министерство, определяющее будущее нашей республики. И та работа, которую он проводил, действительно была оценена высшим партийным руководством. И его взяли на работу в Центральный комитет партии в возрасте 33 лет. Я думаю, что это очень такой хороший прецедент. Ну и в последующем он, как человек, который выписывал себя сам, проявил себя
очень достойно на должности заместителя председателя Совета Министров, секретаря Якутского областного комитета партии по идеологии. Ну и, безусловно, яркой страницей является его деятельность на посту первого секретаря Якутского городского комитета партии. Мы знаем, что в то время партийные органы были действительно реальной силой. И первые секретари на самом деле были первыми руководителями и районов, и городов, и республик. Вот почему я хотел бы отметить, что его работа по развитию нашей столицы является очень такой эффективной. И вот я слушал сегодня Михаила Ефимовича Николаева, части его воспоминаний о своем соратнике. И эти очень добрые слова, они действительно исходят от сердца. Поэтому давайте поблагодарим Михаила Ефимовича за его такие хорошие воспоминания. Ну, то, что вот говорили о том, что в любые времена заниматься политикой очень опасно. И мы, те люди, которые находимся в этой области, должны всегда понимать эту опасность. Не всегда есть доброжелатели, которые в период активной деятельности могут хорошо и достойно оценить труд каждого. Но среди нас всегда бывают люди, которые, не проявив себя, везде ищут чьи-то недостатки. Вот в этом они проявляют мастеровитость и должное лучшего применения упорства и настойчивость. Я хотел бы отметить, конечно, вот это дело, связанное с неким плагиатством, оно несправедливое и не имеет никакого отношения к кандидатской диссертации Владимира Игоревича Павлова. Мы знаем, что его труд был авторским. Давайте мы это подтвердим своими аплодисментами. Но решение бюро Якутского областного комитета партии о снятии его с должности, конечно же, отразилось на его здоровье. Он бы многие годы достойно работал, принес бы еще больше пользы для родной республики. Но, к сожалению, вот этого не случилось. Но, тем не менее, он на любой должности всегда проявлял инициативу, упорство и новые подходы. И Михаил Ефимович четко подчеркнул, что, возглавляя Якутмебель, он действительно провел очень большую модернизацию. Я в то время был руководителем администрации президента республики и помню наши с ним разговоры. Он всегда и часто приезжал в дом правительства номер один со своими аргументами. И мне очень приятно, что именно при поддержке Михаила Ефимовича Николаева как президента он получил эти валютные средства, которые были реализованы, и вот это современное итальянское оборудование позволило действительно выпускать конкурентоспособную продукцию. В-третьих, я хотел бы отметить, что я лично благодарен ему, поскольку он имел отношение в моем становлении и был моим наставником, и сделал очень многое, в том числе в личном отношении. Я даже многие годы жил в доме, который построил Якутмебель. Это по улице Дзержинского, 13/3. И хочу отметить, что Владимир Гаврилович, он был очень демократичный, простой, но в то же время очень глубокий человек. Поэтому я благодарю главу республики, организационный комитет, что мы на таком хорошем уровне отмечаем его 90-летие. Я очень надеюсь, что та книга, которая планируется, она будет издана. Будут другие мероприятия, которые позволят сохранить память об этом великом человеке. И опять же, возвращаясь к тому, с чего я начал, хотел бы призвать всех вас, тех людей, которые сами являются историей нашей республики, принимать самое активное участие по достойной встрече столетия Якутской АССР. И, безусловно, одним из лучших имен в истории нашей республики будет Владимир Николаевич Павлов. Спасибо за внимание.
От имени руководства республики и от себя лично сердечно приветствую вас всех на торжественном собрании общественности, посвященном 90-летию первого кавалера ордена «Полярная звезда», лауреата государственной премии Якутии в области производства, заслуженного экономиста России, заслуженного работника народного хозяйства Якутии, почетного гражданина города Якутска, юличанского наследа, сунтарского улуса Владимира Гавриловича Павлова. Владимир Гавриевич по праву относится к плеяде тех замечательных руководителей, чьи дела и помыслы составляют достояние нашей республики. Он внес неоценимый вклад в развитие экономической и духовной жизни Якутии. Его богатая трудовая биография неразрывно связана с успехом республики в области народного просвещения, масштабными показателями производства сельского хозяйства, экономики, социальной сферы. Владимир Владимирович, мы на протяжении ряда лет успешно работал министром просвещения, инструктором Центрального комитета КПСС, заместителем председателя Совета министров республики, секретарем Якутского областного комитета партии, первым секретарем Якутского городского комитета КПСС. Но в какой должности он не трудился, всегда проявлял высокий профессионализм, ответственное отношение к делу, принципиальность и лидерские качества. Годы секретарства Владимира Гавриловича в Якутском горкоме партии, город Якутск, в единственном числе в Советском Союзе за успехи в сельском хозяйстве был награжден памятным знаменем Центрального комитета партии Совета министров СССР и ВСС, передающимся на вечное хранение. Также Якутск за успехи в сфере строительства и промышленной отрасли несколько раз награждался переходящими знаменами. Недюжинные способности руководителя Владимир Гавриевич проявил и в качестве директора одного из крупных предприятий Республики Объединения Якутмебель. Благодаря ему в Якутии создано современное мебельное производство, практически заново построена мебельная фабрика, осваивающаяся последние достижения технологий деревообработки. Владимир Гавриевич был многогранной и неординарной личностью. Он остается в нашей памяти как подлинно народный руководитель. Жизненный путь Владимира Гавриевича Павлова служит примером для нынешнего поколения руководителей, общественных и государственных деятелей. Уверен, что лучшей памяти о нем будет наша работа, направленная на обеспечение безопасности и благополучия якутян, консолидация общества для решения стратегических задач. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Разрешите приветствовать на вас в честь главе Сунтарского улуса Анатолий Васильевич. Он был новатором, активным пропагандистом педагогических знаний. Владимир Павлов успешно работал министром просвещения. Министр трудился на этом поприще увлеченно и целенаправленно, осуществляя в образовательном поле республики многочисленные позитивные перемены. Он влил в жизнь учебных заведений новое дыхание. Не останавливаясь на всех его начинаниях в этой сфере, напомню лишь об одной важнейшей особенности его деятельности на посту руководителя просвещения. Он был активным сторонником идеи укрепления материально-технической базы образовательного процесса на всей территории республики. Занимая должность министра, затем позднее секретаря Якутского горкома КПСС, каждый год вводил строй по одному современному школьному зданию. Сумел придать масштабному строительству школ, детских садов, спортивных сооружений в Якутске такое ускорение, что инерция сохранилась на десятки лет. Он заслужил большой авторитет и широкую популярность среди педагогической общественности республики. Владимир Гавриевич видел учителя не винтиков системы образования, а индивидуальности, способные заложить в души и сердца детей молодого поколения светлое и жизнеутверждающее. На его родине земляки, следуя высокому примеру Павлова,
стремятся к профессиональному росту, ответственности, неиссякаемому оптимизму и твердой уверенности в достижении позитивных результатов в работе. В Сунтарском улусе в этом году широко отмечают юбилей Владимира Гавриловича. В целях духовно-патриотического воспитания молодежи на примере жизни и деятельности выдающегося государственного деятеля в образовательных учреждениях УГУСа проводятся запланированные мероприятия. Это и информационно-тематические линейки, музейные уроки, единые классные часы, внешкольные мероприятия, познавательные выставки. В апреле этого года в его родном селе Зюча проведена республиканская научно-практическая конференция. Его имя присвоено Сунтарской начальной общеобразовательной школе, ученики которого у нас приветствовали в начале торжественного мероприятия. В этом году исполняется 30 лет со дня основания школы. Талантливый, профессиональный, творческий, педагогический коллектив школы продолжает прогрессивные идеи и опыт своего выдающегося земляка. Примечательно, что в этой школе плодотворно трудится первый стипендиат имени Владимира Павлова Трофимова Диана Викторовна, учитель начальных классов. В этом году ученица 4 класса Сунтарской начальной школы имени Павлова стала лауреатом первой степени Всероссийской научно-практической конференции «Я исследователь» в городе Сочи. Сегодня в Сунтарском улусе активно готовится к проведению в декабре публичной защиты инновационно-управленческих проектов директоров школ Сунтарского улуса. Тем самым ученики, педагоги, образовательные организации дают свой дань почтения своему великому земляку Павлову. Владимир Гаврилович Павлов внес большую лепту в истории образования и педагогической деятельности Якутии. В нашей памяти Владимир Гаврилович остался живым, близким, понятным, подававшим личный пример добросовестнейшего отношения к полученной работе и самоотверженным труженикам. Бибидайдлах был янгалеш тяхчикикитете, ванна улханцалаячета, каннактателитага, обконгудулилихиджан, атнану лякахамбаран, химмиркин иддавиллага, ванна хатавлаа чахчибилланете. Унар калбыттелеттелер ота бек бекләт мебелне парк күдү атагар туран билеген ул мебелне парк күбүне дил химрителәт түгелелегендер мин хана бар итибарта булган гавлеш паулап өмөтнән була дигәнем бе якчы амбастан бекинне бесеп кене биле инсультабы да кастет инсультабы Аллах хамын республиканский балыга глайн брахал бешмелеп Онна эңит тарып үтәтә, онна мин оңнары сөзү сәтә хәм мәкәпсәтә нәр балалар булып. Барытым бары итәс үтәм, онна хак үтәм. Биле ки җаз җаннары биләрен, бәләгән җаннарын биләрен, орыйын җаннарын биләрен. Республика леле хәҗәр бер дәйди лахтарын бар нага биләр. Уны бар ни итәс үтәм, мин онна чакчы хак үтәм. Бу чакчы улахан халаячы, бу чакчын тире һәр гыркә биттән. Өр балалар, мин уанчы бит булам дигән авытым. Частан дугаларым ман тахы битем киде. Кә палата тутта. Җантанлы нарата нәҗәләби дәкирен тахка кәпсәтән. Онтан ота исте инсульта ут өгәннәр гаратта мин бардым коронистан туакта нәм брайтер китте беләһен. Онтан малланы кәлен арак пошып булакта бита. Университеттан кәем бил баккалар диагностор баккалар мен мигенең гран онтан бигол Ангиография матрамата рак почек плотоны манна Москватан специалистын гетрамана операция метод чөйде операция номер конечно койта бүтәде. Онда химиотерапияның Аллаһ тәкъдир итәк уабыта. Аны ма химиотерапия валланы билекене иммунитетын дәген нәһәт һәрән тахтабыты вәдене. Онда нәһә билеген мин бер бем һиндән вакытыбыз. Бәҗәнгәле Таякна кене бемеле парка директорны яһиддер биреме тигәр мин валланы тохар бит тотан теттерен ирехә дозорга көһәб дие туттан донна калан амбастан бире көһән тиер битегәр мебел богытын белехта бит ул мебеле мин кабине апатлы билин яны турар уже хүрбе алты ел булды ул хүрбе алты ел тохар ул мебел аҗамата да каявата да нәрсә да аны отычал туры дигәне Нанатта Владимир Гавриевич битем гундук на вакты гүн кене хөбәте. Кандык багары үлекке. Врач болун, рабочий болун, инженер болун,
халаячы болын қаянда надалақ. Кенінар әбіхәт бір әміт туағы әппіті әпті әмір олыққа кейлер. Оныта кенін өйді әбі кейін олыққа кейлер дәғіні бәйт өлетіе чәпчей дейбіл. Оны мияқына халақынды көмәләс біті. Олығын мен бұл жүйінгі өзге бейді өйділақ бар, республикалықын халаячы дегер, күн бүгінің әділмақталымна халақын. Ата Владимир Галыштың мен Ағыссылттан ұрдық бейін қалпығын өләбітім. Мұрысты специалистын бұл тәрілтті бір ұлақан салай әчетігер ғылан инженері қыддылы. Ота кені кеғе бұйытынан осыынан тоқтан аға кеңі дүйір істер әдір үтчеті өйір бәті кен көғістәғ ұлақан мұдын халай әч. Мен қолы бұра әдір специалист жән бәйім қолы бұра кені өлі тоқтағаны жоңғы сұхияна бұл әдір специалист бәйтін потенциалын қайдақ бұл олыққа келдерейті, оны тұханарығар кені ұлаған болған тұрырады. Оны тұханан бұл бәйтін үліхеттерігер кені социалын өттінен бұл жиелерігер ұаттарығар қайдақ олар олары, жиекергені тұрыптағы қайдағы. Оны бұл жиеті ұат ұақылдар қолығыра әдірге ұларға, жие ұат ұмағаны бар квартира ұларға ұлаханығы бақты көмелігін тұрады. Оны тағанын бәйті социалыны өттінен бұл үліхеттерігер қолығыра чәпчекі сығыналақ продуктаны атылан, бәйті чәпчекі сығыналақ мағағыны тәрілттетінің тәрейін бұл үліхеттерге продуктаны атылыр. Оны тағанын продуктаны есбері, мебель ұлап балақтарыны мебелдерге әрәме бұл чәпті тілақ сенінден берейді. Осының бары көріңі бартын туғанар әді. Кені бұл особенді тұғын ұсыларға, самай ұрақан беремелерге бұл бігі мебеліне фабрика бөттелдеді. Самай ұттын кеге сөйіктен науыр сайдар беремедеді. Оны ұттын бігі бастығы президент Михаил Ефимович Николай әбітінің ұлақан үңілі кені бұл саңа оборудование ұлан үлелер бітігер, бұл итальянскі технологиялық келдері бітігер көмеліс бүт болан, бігітері тәвіт мағырут, бұл тұғынысыларға үйінен сайдан чәшері тұрырды. Оны сөпкі тұғынан Владимир Галыш бұл бәйтін үлеттерігер, жонығыр әрінгетігер, осының сұхиына дағаны, халаячы да бұйынан, кейі де бұйынан тұқтан ағай болған. Владимир Гаврилович Павлов, Сырдық ата, республика история тігер қалтымыз бұл боларынан сұрылылан, бір дойдулақтарын, кәнчәрі чәт өйгер санатығар, сүппәт соғырүйбәт үті өйдебіл, қолыбұр болад, кескілі кәнетер, иннекеге сірдейді.